Uggwá mastor óiyoré communityr fuaindóre fonná foron hoódde ennan bicí zorurot. Nizor namman nize rekí no fare. Añára ere Education Clubor mazé ham gorí de, toh 15 to 24 bosóror bútore fuaindór loi literacy and numeracy, life skill loiyóre añára ham gorí. Ar de asé añárar communityr mazé de asé uneducated ekka bicí accíl, fonná no foraitó. Equal ekku soman kine goittó. Maiyafuaindóre fonná no foraitó, morotfuaindóre foraitó. Hoódde maiyafuaindóre fonná forai no fare, 12 bosór óiye de juan óiye fere de asé górot gola felaitó. Tarare de asé zaiyóre buzai. Ibá de asé ehón juan óiye de no, ibá time óiye de, full time óiye de ehón. Ehón de asé Bormar calcular schoolor mazé de asé, ehón de asé ki maiyafuain ókkol de asé mane ki 12 bosóijja, 10 bosóijja, 13 bosóijja, héndilla maiyafuaindóre de asé schoolor mazé ki diye. Añárattún azi zargói de culture, tradition, añárar osor fiñda, añárar heritage, ín bekkín ki óibo añárattún. Añára zottót endilla goríyoré RCMC mazé aiyóre ham gorí diyóre tulí rakí dóito gilé. Gasór saragín lagaiyóre añára ki bábe añárar fuain suainor nirafotta asé, añára yó cántit así. Faikkuccó zun niki asé, híino aiyóre cánti asé. Tará añárar Rohingya community ókkol CGR mental health cíyan no buzé. Mane dilor ocánti ziyán asé, yián buzai no zane. Buzai donor zoriya tará zendilla niki physical part or mazé zendilla lage, endilla MH pressure sóde CCR lage de, mane añárar community mane buzi fare. Community mazé ham gorí dóille mane gender based violence loi bade power posture loiyóre, early child marriage loiyóre, íngla dóilla dóilla bibinno topic ókkol loiyóre. Ó dóronor manúic asé de góttu honódin bair no, ocúke bicúke goromore tension goríyore fori táito, añára hítarare cúndor gorí buzá zai, ó bóin endilla óile endilla hoctó mane tuáñra dur óibo de en hoiyóre. Ar boyosko bura manúic, ítarare lainot boógai no rakí, ítarare zeén agottú hánagun, añárar porter asé, porter górot barái dibálla hánagin tarare bebosta gorí di. Añára counter trafficking tún añára Rohingyalla hefazot loi añára ham gorí di. Adom sodor hoó de yián ki? Yiánottú keéngori añára basi faijjum de yián añárar koumor maincé añárare zanaiyé, ar yián de asé añára zani faijjí. Añára aró gorí ziín niki emergency hodún activity asé, fire accident ó, landslide ó, endilla water flood ó. Baric aile zodde e somot lami zaile yián añára gorí di baade ítara beci cánti gorí tákit fare. Añárar dile volunteer zodi camp or mazé no tákito, galamani bari zaitoi, aró hoto kissú biyaram añárattú utani ór. Tabole añár koumor maincóre añí keéngori bála rakí faijjum, keéngori susto rakí faijjum, yián añár beci óile main dream. Añí ekkán gorí añárar decót zodi zaiyóre añára cúndor lekáfora gorá faittam fuain suaindóre. Añár skill ziyán asé, zene ki computer skill, tarfor communication develop goríbolla sai. Añár decót zaiyóre bála gorí fonná foriyóre añár scientist bointo mone hoó. Añár dóilla maiyafuain ókkol photographer bonibolla, poet bonibolla. Uggwá maincé nize cíki ar 10 maincóre help gorí fari de yiánolla bóli añár mane ki cópno. Añára ki aró ki muúmikká bála bafe tákiyóre decór barir modé añára nagorito faiyóre añára decór ganor modé mane firi zai fari.